Nyob zoo, ntawm no yog Amy, ntawm peb no twb lig lig na, ok. It's really late now, tam sim no twb yog almost 2 moos in the morning na, ok, almost 2 moos in the morning. So the reason why kuv ua daim video no kuv xav los qhia nej txog lub Atomy, lub new Atomy Cushions Foundations no na, ok. Vim tias hnub no kuv tha lub number 3 rau kuv lub ntsej muag no, kuv twb tha lub number, kuv twb tha puag tag kis no thaum 6 moos 30 thaum pom kev no, ok. Ces tam sim no twb yog 2 moos, twb yog 2 moos no mas twb yog 2 moos ces kuv twb tha lub foundation no twb nyob ntawm kuv lub ntsej muag nto 12 xuab moos no, ok. So tam sim kuv twb xav los ua ib qho review hais tias lub foundation no nws nyob zoo li cas rau ntawm koj lub ntsej muag es dhau 12 xuab moos no, ok. So qhov kuv nyiam lub no ces hais tias nws nyob koj lub ntsej muag nws tsis txav na, cov foundation no nws tsis txav, nws ib yam li ob tso foundation mas koj tha mas nkaus li, koj tha tshaj nkaus li 10 tawm xuab moos ces nkaus li nws me ntsis muaj es ua ib thooj los los yog nws khiav no yom, nws tsav ntawm koj lub ntsej muag yom, yog nws tsis muaj qhov glow lawm, nws tsis ua koj lub ntsej muag tshiab tshiab tuaj. Tab sis lub no kuv twb tha tau over 12 xuab moos tawm no tab sis mas nws tseem tau muaj qhov es glow kuv lub ntsej muag, nws tseem muaj qhov tshiab tshiab thiab cov es no makeup no nws tsis tau hais tias tsav, nws nyob nws ib qho thiab muaj qhov es txaij txaij no, ok. Kuv mam los ze me ntsis kom nej pom hais tias nws zoo li cas na. Koj ntsia hais tias nws tseem tau zoo, kuv lub foundation no koj tsis pom ib qho hais tias txaij txaij los los yog hais tias txav li ntawd no, ok. The only thing tias yog hais tias tam sim no tias yog qhov es season 4 los los ntseg tias ib yam kuv hais ib tag kis no kuv yeej tshuab kuv lub qhov ntseg, kuv lub qhov ntseg twb liab liab xwb. Tab sis yog tias koj los tham txog es lub foundation hais tias lub foundation ne nws puas txav na, nws tsis txav li no, ok. So this is good thing about foundations, kuv nyiam na, lub foundation no is really good. I mean, rau kuv tus kheej mas kuv nyiam, kuv nyiam qhov hais tias nws stay the whole day and on the top na koj ntsia zoo yam li es kuv muab so na, ok. Koj tsis pom nws tsis los anything li no, yog kuv muab so tib tau ntev no xwb mas nws tsis los nothing, nws tsis los anything. Lub foundation no kuv notice hais tias yog koj muab tha na nws nkag rau koj cov skin go by really smooth na, ok. So that's why I like, so that's what kuv nyiam about rau lub foundations and kuv tsuas xav muaj ib qho quick testimony about rau lub foundation hais tias twb nyob rau kuv lub ntsej muag ntev tag npaum no es cov xim cov stove cov es makeup cov stove nyob es nyob zoo zoo nkauj no, ok. Es qhov kuv tsis nyiam txog lub foundation no ces tsuas yog hais tias lawv tsuas muaj peb xim xwb. Ces qhov peb xim no ces really limited, koj yuav tsum tau paub, koj yuav tsum tau come up hais tias ok lub xim twg yog lub xim yuav fit koj cov skin tone, so koj tsum tau make sure li ntawd yom. Qhov kuv tsis nyiam ces tsuas yog hais tias lawv tsis muaj ntau ntau lub xim rau peb size na, lawv tsuas muaj peb lub xim xwb, ok. Qhov no qhov kuv tsis nyiam from lub foundation no. That's it. I will see you guys in the next video and you guys have a good night. Okay, so bye bye.